Sea Dia dhaoibh a chairde agus fáilte romhaibh anso go Páirc Uí Mháimín, Páirc an Mháimín anso ar an Leitir Móir. Níl an ghrian ag taitneamh mar a bhí inné ach níl an ghaoth láidir chomh, níl an ghaoth láidir céanna ann ach oiread agus ach beidh sí ag séideadh síos na páirce agus is dócha go mbeidh tionchar ag an ghaoth céanna ar an gcluiche. Gan dabht, bhí bua maith ag Cill Cholmáin i gcoinne buachaillí na háite inné sa chluiche ceathrú ceannais, mar a bhí ag Clann na nGael i gcoinne Gaeil Bhostún. B'in é an chéad cluiche a bhí beo againn anseo i bPáirc an Mháimín inné. Ach tabharfaidh mé daoibh na foirne go tapaidh agus tosnóimid le Clann na nGael agus cúpla athrú déanta acu san. Sé Eoin Ó Gríofa a thosnaíonn sa bháide arís. Sa líne lánchúil tá Pól Ó Tuite, beidh sé siúd ag caitheamh uimhir a 7. Agus ina dteannta san, sa líne lánchúil, tá Darren Ó Cadhlaigh agus Micheál Ó Cofaigh. Siad Rory Mac Ciaráin, Cillian Ó Suain agus teacht isteach ansan tá Colm Ó Ceallaigh, beidh sé siúd ag caitheamh uimhir 17, agus i lár páirce dhóibh tá Dara Ó Gríofa agus Diarmuid Ó Donnchú. Ag tosnú ansan sa líne leath-thosaigh tá Éamonn Ó Donnchadha lár slí, taobh leis siúd tá Philip Mac Geara agus istigh sa líne lántosaigh tá Tomás Ó Dúill, Gearóid Ó Suain agus Josh McGrath. Cill Cholmáin gan dabht ó Chontae Mhaigh Eo, sé Aaron Ó Héalaí a thosnaíonn sa bháide dhóibh san. Sa líne lánchúil tá Lorcán Mac an tSaoir, Dara Ó Ceallaigh, gabh mo leithscéal, agus Séamas Mac an tSaoir. An líne leathchúil, Cathal Ó Dochartaigh, Seán Ó Murchú, agus Eoin McShaw, agus gan dabht i lár páirce sé Seosamh Mac an tSaoir agus Marc Ó Tadhg a thosnóidh do bhuachaillí Mhaigh Eo. Tagann Seosamh Ó Corrduff isteach sa foireann sa líne leath-thosaigh. Beidh sé siúd ag caitheamh uimhir 18. Beidh sé ann i dteannta Dara Ó Murchú agus tá athrú beag amháin déanta, a deirtear liom, Alan Ó Maoilteach ag teacht isteach ansan in áit Deaglán Ó Murchú. Bhí gortú ag cur as do Deaglán, mar sin ní thosnóidh sé siúd inniu. Agus istigh sa líne lántosaigh tá Shane Ó Murchú, Justin Ó hÉalaithe agus ansan ag caitheamh uimhir a 20 tá Cian Ó Suain. Ach mar a bhíos a rá, tá na coinníollacha nótálta ar fad chun caide anso tráthnóna inniu. Sinn ag súil le comórtas diamhair idir an dá fhoireann anso. Is mar a dúirt, bhí buanna maithe acu inné, Cill Cholmáin ag buachaint i gcoinnibh buachaillí na háite agus gan dabht Clann na nGael, bhíodar san ag imirt ansan sa chéad cluiche i gcoinne Gaeil Bastún agus bhí bua maith ansan acu. Gan dabht, siad na geansaithe bána a bheidh á chaitheamh aige bhuachaillí Mhaigh Eo, bán agus dubh na bláthanna atá orthu san, agus is buí agus glas a bheidh á chaitheamh aige foireann Clann na nGael. Ach tá slua beag bailithe isteach anso timpeall na páirce, gan dabht beidh go leor aicsean anso againn daoibh ar leathanach YouTube TG4. Cluichí ar siúl go dtí na 3 a chlog inniu agus gan dabht ansan beidh na cluichí leathcheannais ar siúl ar TG4. Beidh siad san ag tosnú timpeall a 6 a chlog agus a 7 a chlog. Siad an Ghaeltacht a bheidh á imirt le Béal Átha an Ghaorthaidh sa chluiche san agus gan dabht beidh foireann na háite, Leitir Móir, á fhéachaint le Naomh Conaill ó Dhún na nGall. Beimid ag súil leo san ach gan dabht ní bheidh siad san ag tosnú go dtí níos déanaí inniu. Ach cad é mar féile caide atá feicthe againn go dtí so. Cluichí iontacha agus gan dabht, daoibhse atá go baile, nach breá an rud é go bhfuil siad ar fáil agus le feiscint. Agus ní gá dhaoibh an seomra suite a dh'fhágaint don lá mura theastaíonn uaibh, mar beidh go leor, go leor cluichí ar siúl anso. Ach mar a dúirt, tá na coinníollacha nótálta ar fad. Tá an ghaoth céanna ag séideadh, ní dóigh liom go bhfuil sí chomh láidir leis an ghaoth a bhí againn inné agus, ach feictear, dhom go n-ardaíonn cumhacht na gaoithe anois is arís anso timpeall agus b'fhéidir go dtarlóidh amhlaidh anso. Gan dabht, ní fada uainn tús an chluiche anois, beidh an liathróid á chaitheamh isteach ar a haon dhéag a chlog agus sinn ag súil go mór leis an gceann so. Ar an líne leathchúil tá uimhir 5, Cathal Ó Dochartaigh, uimhir 6, Seán Ó Murchú, Agus ar an gcliathán eile ar chlé, uimhir 17, Eoin Mac Craith. I lár na páirce, uimhir 8, Sea, Joseph Mac an tSaoir. cúpla athrú déanta is gan dabht beidh na himreoirí so traochta tar éis cluiche a dh'imirt inné ach beidh siad ag rá leo féin gur buíochas le Dia nár chuadar go am breise mar chuirfeadh an 20 neomat breise san isteach air agus thraochfadh a leithéid tu, níl aon dabht faoi san. Mar a bhíos a rá, slua beag bailithe timpeall na páirce inniu is dócha. Go raibh oíche go mhaidin ag cuid acu is ná chímid iad go dtí tréis lóin ach nach in é chuid den gcomórtas leis ach ag caint leis na himreoirí tá siad ag baint an oiread san sásamh as an deireadh seachtaine anseo i Leitir Móir agus caithfear tréaslú le lucht eagraíochta an chomórtais tá sár-jab déanta acu agus ní raibh sé deacair cuimhnigh ar an Nollaig seo caite ní raibh fhios againn an mbeadh aon chomórtas againn ní raibh fhios againn an raibh cead againn dul amach an doras mar sin Tháinig sé b'fhéidir aniar aduaidh ábhairín orthu agus níl sé fuirist a leithéid de chomórtas a reachtáil ach tá déanta go maith acu, níl aon dabht faoi san. Ach beidh an-choimhlint idir na foirne so, is deacair. rogha na coitiantachta a roghnú anso, ach muintir na háite a bhíos ag caint le, tá siad ag súil go b'iad Cill Cholmáin a bhuafaidh é seo. Deir siad go bhfuil siad níosa láidre, ach feictear dhúinn, is dócha, i gceann 60 neomat nó mar sin. Ach slua anois ag bailiú isteach. Maidin Dé Domhnaigh anso ar an Leitir Mhóir, na coinníollacha nótálta agus féach ar dromchla na páirce tar éis na cluichí ar fad a imríodh an deireadh seachtaine so, tá sé ag féachaint nótálta ar fad agus creidiúint le dul go dtí an cleas a bhíonn i gceannas ar an pháirc anso. Ach ag caitheamh uimhir 3 leis do Cill Cholmáin inniu, ní raibh sé liostaithe ar an chlár. Is é Dara Ó Ceallaigh a thiocfaidh isteach dhóibh siúd, seanfhondúir an bhfoireann. Agus cím é fé mo bhun ansan, ní chí sibh féin ar na pictiúirí é, cóir leighis á chur air agus n'fheadar an bhfuil buille fachta sa ghlúin aige ach an cuma air go mbeidh sé ábalta leanúint ar aghaidh, an physio san ag cur caoi air siúd ach ní fada uainn tús an chluiche seo anois. Mar a bhíos a rá, go leor, go leor cluichí ar siúl timpeall ar Chonamara an deireadh seachtaine seo. Atmaisféar den scoth le braiscint timpeall na háite, na héinne ag baint an oiread san sásamh as. Agus is dócha go mbainfidh siad an oiread san sásamh as anocht, gan dabht. Beidh comórtas an Chailín Gaelach ar siúl istigh sa halla. Is dóigh liom go dtosnaíonn sé sin timpeall ar a naoi nó leathuair tar éis a naoi nó mar sin. Agus is dócha go mbeidh oíche go mhaidin leis acu anso. Ach cnaobh ná bheadh. Tar éis dúinn a bheith fé ghlas ar feadh 2 bhliain agus sinn ag fanacht 3 bliana, cuimhnigh air, don gcomórtas so. Is thíos i nGallaras i gCiarraí a bhí sí an babhta deireanach agus gan dabht siad na Dúnaibh a bhuaigh Craobh Shóisir, an Chraobh Shóisir an bhliain san. Fuaireadar an ceann is fearr ar Béal Átha an Ghaorthaidh agus siad an Ghaeltacht gan dabht a bhuaigh Craobh Sinsir. Fuaireadar an ceann is fearr ar Cill Chárthach. Is dócha go léiríonn sé sin leis duit. Béal Átha an Ghaorthaidh, bhíodar. sa chraobh sóisir anuraidh agus, ní anuraidh, gabh mo leithscéal, ach 2019 agus féach anois go bhfuil an céim chun cinn tógtha acu agus déanta acu agus iad breá sásta leis a deinimse amach mar tá siad breá ábalta air, bhí bua maith acu i gcoinne Bearna inné ach címid anso cé bhuafaidh an cluiche so, caitheamh na pingine ar siúl amuigh ar an bpáirc ansan, an réiteoir anois ullamh chun í sin a chaitheamh suas. Gan dabht, ansan amuigh do Cill Cholmáin tá an gcaptaen Seosamh Mac a tSaoir agus do Clann na nGael sé Dara Ó Ceallaigh atá ansan, Darren Ó Ceallaigh atá ansan, gabh mo leithscéal. Agus an phingin caite suas ansan nó is dócha go b'í an euro a bhíonn ag an réiteoir na laethanta so mar is annamh a chífeá aon phingin in aon áit agus é sin caite in airde agus beidh sé suimiúil a feiscint anois cé a dh'úsáidfidh cóir na gaoithe sa chéad leath. Agus n'fheadar dá mbeinn féin amuigh ar an bpáirc, raghainnse leis an ghaoth sa chéad leath agus dhéanfainn na haon iarracht scór, scór mór groí millteach a chur suas mar is fiú sé nó seacht de phointí an ghaoth céanna mar sin a bhí ann inné. An cluiche deireanach a bhí againn anso inné, Wolfe Tone agus an Ghaeltacht, gan dabht, bhí deich bpointe eatarthu san roimh ag tréimhse áirithe sa tarna leath. Bhí teacht aniar iontach déanta aige Wolfe Tone ach is dóigh liom sa chéad leath ní bhaineadar úsáid as an ghaoth sa tslí ceart ach is dóigh liomsa ná dhéanfaidh na foirne seo an botún céanna tráthnóna inniu agus é sin caite in airde agus cím gurb iad Cill Cholmáin a bhuaigh caitheamh na pingine agus é ráite aige Seosamh Mac a tSaoir leis an réiteoir gur i gcoinne na gaoithe a raghaidh siad san sa chéad leath. Mar sin. Teastóidh uathu san seilbh a choimeád ar an liathróid agus beidh siad ag súil an scór a choimeád íseal ansan sa chéad leath ach gan dabht is athrú scéil ar fad a bheidh ann do Clann na nGael, cóir na gaoithe acu san, beidh siad san ag súil le úsáid a bhaint as an ghaoth céanna. Is cím ansan go bhfuil Seán Ó Rathaille imithe amach i dtreo lár páirce do Chlann na nGael. Ní dóigh liom go raibh sé ainmnithe chun tosnú agus n'fheadar bhfuil sé tagtha isteach in áit Diarmuid Ó Donnchadha ach léireoidh ach neosfaidh mé dhaoibh é sin nuair a bheidh an t-eolas cuí agam. Ach ní fada uainn anois tús an chluiche anso. Cluiche leathcheannais na sóisear anso ar Pháirc an Mháimín ar an Leitir Móir agus cad é mar pháirc caide atá againn agus na háiseanna atá timpeall na háite, halla iontach, seastán deas agus fair plé do mhuintir na háite. Tá déanta go maith agaibh ach ní fada uainn anois go gcaithfear an liathróid so isteach. Sea, an fheadóg séidte, an chaid caite in airde agus féach Cill Cholmáin, seilbh na caide buaite acu san, Marc Ó Tadhg anois. Sin an modh díreach in úsáid aige sin, sin pas le deáramh ansan isteach. Chomh fada le Shane Ó Murchú. Gabh mo leithscéal Jason Ó Muirthile, bhí ann an babhta san. Saorchic gnóthaithe aige siúd agus siar a théann siad leis sin ach mar a bhíos a rá, is i gcoinne na gaoithe atá siad san sa chéad leath. Mar sin, beidh siad a d'iarraidh seilbh a choimeád ar an liathróid. Seosamh Ó Corrdubh ansan, siar a théann sé sin ach is amach a chuaigh an chaid san thairis an taobhlíne, an maor taobhlíne mar sin. Nó gabh mo leithscéal, is poc saor a bhí ansan, gabh siad, cic saor a bhí ansan ar deireadh. Agus é sin tógtha go tapaidh anois agus pas le deáramh isteach sa spás ansan chomh fada le Dara Ó Murchú. Dara d'iarraidh spás a chruthú dho fhéin ach í sin leathbhlocálta síos agus seilbh na caide fachta anso anois aige Josh McCraith. Seo chugainn anois Clann na nGael agus an chéad ionsaí acusan. Dara Ó Gríofa. Seo leis chomh fada le Éamonn Ó Donnchadha. Éamonn Ó Donnchadha anois. Imirt chiallmhar uaidh siúd siar go Dara Ó Gríofa. An dtabharfaidh sé siúd fé scór? Ní dhéanfaidh mar tá falla de gheansaithe bán agus dubh os a chomhair amach. Siar anois a théann sé sin go Josh McCraith. Clann na nGael. Bogadh na caide timpeall na háite. Agus seo chugainn iad anois agus deis scórála anso anois a bhfuil aige Tomás Ó Dúill, í sin buailte go hard aige, bhfuil sí imithe ar fóraoil? Níl, beidh sí seo dainséarach do Chill Cholmáin ach calaois feicthe ansan istigh ag an réiteoir. Mar sin deis acu an dainséar a ghlanadh. Dara Ó Ceallaigh anois. Pas láimhe tugtha uaidh siúd. Tá luas ag an bhfear san amuigh ar an gcliathán. Lorcan Mac an tSaoir. Uimhir 7 á chaitheamh aige is é tosnaithe sa líne lánchúil agus calaois gnóthaithe aige dá bhfoireann. É sin buailte anois chomh fada le Dara Ó Murchú, brú á chur ar Dara agus an réiteoir gnóthach go maith sa chéad cúpla neomat den gcluiche seo. Ach í sin buailte isteach anso cé bhuafaidh an rása agus is dóigh liomsa go mbuail sí sin ceann d'imreoirí Clann na nGael ach ní aontaíonn an maor taobh líne agam agus bhí radharc níosa bhfearr aige siúd air ach seo chugainn anois Clann na nGael, Darren Ó Ceallaigh teacht suas na páirce, pas láimhe seolta aige siúd agus an chéad mír chéad scór seo gluaiseacht deas ach sin sárchosaint ansan thiar. Is déanta go maith ansan aige Dara Ó Ceallaigh teacht i gcabhair ar na cosantóirí agus cic saor gnóthaithe aige. Seosamh Mac an tSaoir anois, pas láimhe seolta amach aige siúd go dtí na leathbhádóir Marc Ó Tadhg. Í sin buailte suas na páirce ansan chomh fada le Cian Ó Suain ach é caillte aige siúd agus sin sárchosaint ansan ag Clann na nGael agus iad san anois ag dul ar an ionsaí Justin Ó Héalaí. Justin buailte leis an taobhlíne ach féach go bhfuil gearradh sa bhfear so agus féach go bhfuil luas aige leis. Ach féach, triúr, ceathrar os a chomhair amach mar sin caitheann sé dul siar agus siar a théann sé chomh fada le Éamonn Ó Donnchadha. Imirt socair anso ag Clann na nGael ach drochbhotún ansan agus déanta go maith ansan aige Cill Cholmáin, Seosamh Mac an tSaoir. Pas láimhe seolta aige siúd ach drochphas ceart a bhí ansan. Josh McCraith anois ach an réiteoir ag rá go raibh calaois ansan agus ní dóigh liomsa go bhfuil lucht leanta Clann na nGael sásta leis an réiteoir go dtí so. Tá sé dian go maith ar an bhfeadóg ach is dócha go gcaithfear a bheith. Seosamh Mac an tSaoir anois. Go leor den gcaid feicthe aige siúd agus í sin buailte isteach sa chúinne aige chomh fada le Shane Ó Murchú. Amuigh ag Shane an rása déanaigh. Bróga dearga nó bróga bándearga air, ní féidir liom iad a fheiscint go díreach i gceart ach seasann sé amach, níl aon dabht faoi san agus déanta go maith aige. Seilbh na caide á gcoimeád acu agus siar a théann siad anois chomh fada le Seosamh Mac an tSaoir aon bhabhta amháin eile. Jason Ó Muirithe siar chomh fada le Marc Ó Tadhg. Is cad a dhéanfaidh Marc? Ní hé. Gabh mo leithscéal, sé Jason Ó Muirithe a bhí ann an babhta san. Is í sin buailte isteach ansan ach siad na cosantóirí atá ag imirt go maith go dtí so agus gan aon scór fós againn. Éamonn Ó Donnchadha anois, gan éinne in aon chor timpeall air siúd, pas láimhe amach go Diarmuid Ó Donnchadha. Tabharfaidh sé thar n-ais do Éamonn é, déanfaidh sé agus tabharfaidh Éamonn fén sprioc agus b'fhéidir go rabhamar ag fanacht tamaillín fada don gcéad scór ach má bhí, tá déanta go maith ansan aige Éamonn Ó Donnchadha agus sin a chéad scór don gcluiche, pointe breá fachta ón imirt, gluaiseacht mhaith ansan ó bhuachaillí Clann na nGael agus beidh siad sásta leis an tús atá déanta acu anso i bPáirc an Mháimín. Ach gan dabht, cóir na gaoithe acu san, ach mar a bhíos a rá, níl an ghaoth san chomh láidir leis an lá inné, ach fós, cinnte, beidh tionchar ag an ghaoth air. Ach seo chugainn Cill Cholmáin anois. Lorcán Mac an tSaoir, é fachta thar n-ais aige siúd chomh fada le Marc Ó Tadhg anois. Marc ach brú á chur air siúd agus an réiteoir ag rá go bhfuil calaois géillte ansan aon bhabhta amháin eile ach lena chiotóig, riail an bhuntáiste á n-imirt agus 2 scór feicthe againn go dtí so anois sa chluiche agus 2 scór diamhair ar fad, na foirne ar comhscór agus bhain sé úsáid as riail an bhuntáiste ansan, níl aon dabht faoi san. Anois, amach fada leis agus an rith gairid atá aige Eoin Ó Gríofa. Amach a théann sé i dtreo lár na páirce agus cé bhuafaidh an rása? Déanta go maith ansan aige Lorcán Mac an tSaoir. Brú á chur ar Lorcán ach más ea ní chuir san isteach ná amach air. Shane Ó Murchú. Isteach anois go Dara Ó Murchú. Cad a dhéanfaidh Dara leis siúd a d'iarraidh spás a chruthú agus sin pas dainséarach isteach ansan chomh fada le Josh McCraith. Josh ag féachaint timpeall air. Amach a théann sé siúd go Seán Mac an Ghearraigh. Thar n-ais go Josh. Seán arís. Iad cóngarach go maith go dtína chéile agus iad a d'iarraidh deiseanna scórála a chruthú. Ach cic saor eile agus go leor ciceanna saora feicthe againn go dtí so. Seosamh Mac an tSaoir, siar a théann sé siúd, chomh fada le Cathal Ó Dochartaigh. Marc Ó hAigh anois. Agus féach go bhfuil siad breá socair lena gluaiseacht so, Alan Ó Muircheartaigh. É sin imithe siar ansan go dtí na leathchúlaí láir Seán Ó Murchú agus beirt ins na himreoirí teacht sa tslí ar a chéile ach seilbh caillte ansan aige Seosamh Mac an tSaoir agus seo chugainn anois Clann na nGael sin caid le deáramh isteach ansan go dtí Tomás Ó Dúill Tomás Ó Dúill ag gearradh isteach is ag cuimhneamh ar bháide atá sé agus féach air sin do chríoch Clann na nGael bhuadar seilbh ar an chaid timpeall ar lár páirce an modh díreach in úsáid ansan agus ní dhein Tomás Ó Dúill aon dearúd leis an iarracht san agus Clann na nGael anois báide idir na foirne. Sea, chaill Seosamh Mac an tSaoir seilbh ar an gcaid ansan, buaileadh isteach chomh fada le Tomás Ó Dúill. Bhí go leor le déanamh aige fós ach seo droch-chic amach eile agus tá deis eile aige ar bháide. Ná habair liom go bhfuil sé chun ceann eile a aimsiú! Á, a bhuachaill agus féach air sin! Drochbhotún ceart ón mbáideoir, bhí léite ar an gcic amach agus féach air sin! Laistigh de tréimhse 30 soicind, sé phointe anois idir na foirne, tús spleodrach déanta aige Clann na nGael go dtí an gcluiche seo agus nach sásta a bheidh siad san leis an tús atá déanta anseo acu agus bí siúrálta go gcrústálfaidh nó lascálfaidh Aaron O'Haley an chaid seo amach, níl aon dabht faoi san. Ach Tomás Ó Dúill, 2 bháide fachta aige go dtí seo. Gairid a chuadar leis sin, ag dul sa seans arís ach tá féinmhuinín ag an báideoir. San a dheisceart ach féach ach déanta go maith ansan thiar anois aige Darren Ó Ceallaigh. É siúd ag teacht amach agus pas tomhaiste, pas deas seolta suas an pháirc ansan aige. Josh McCraith anois, cad a dhéanfaidh sé siúd leis? N'fheadar an iarracht ar scór a bhí ansan nó n'fheadar an iarracht ar phointe nó ar phas a bhí ann ach pé ní a bhí ann is ar fóraoil a chuaigh an liathróid an babhta san. Ach féach air sin, beagnach 10 neomat imithe anseo i bPáirc an Mháimín. 2-1, sin 7 pointe, nach pointe amháin aige Cill Cholmáin. Agus beidh Clann na nGael breá sásta leis sin, ach an mbeidh Cill Cholmáin sásta leis an cinneadh imirt i gcoinnibh na gaoithe ansan sa chéad leath? É sin buailte amach ach féach go bhfuil buaite glan ar chic amach Cill Cholmáin go dtí so agus seo chugainn anois Clann na nGael, bhfuil siad ag cuimhneamh ar bháide eile, sin scil iontach ansan ach é sleamhnaithe aige an uair chinniúnach, bhfuil an iomarca coiscéimeanna tógtha aige ach féach a bhuachaill go bhfuaireadar deis ar an iarracht san a thógaint ach má thógadar iarracht ar, má thógadar an iarracht san bhí Aaron O'Haley ina dhúiseacht ansan istigh sa bháide agus más ea dá mbeadh báide eile fachta aige Clann na nGael. B'fhéidir go mbeadh rás rite, rás le Cill Cholmáin rite go dtí so. Ach amach a théis siad anois, cic 45 méadar, Dara Ó Gríofa, cóir na gaoithe aige. Raghaidh sí seo fada, níl aon dabht faoi san ach an mbeidh an cruinneas aige. Is cinnte bheith san na geansaithe ag séideadh. Is léiríonn san díobh cumhacht na gaoithe anseo i bPáirc an Mháimín. Díreach os comhair na pollaí. Bhfuil cuma na maitheasa air sin? Chas sí, chas sí, ach ní chas sí a ndóthain. Taobh a láimhe deise agus sin an tarna iarracht atá imithe ar fóraoil. Cic amach á thógaint anseo anois aige Aaron Ó hÉalaithe ach féach arís, tá buaite glan glan ar an gcic amach ansan. Gearóid Ó Suain, seilbh caillte aige siúd agus poc cic saor gabh mo leithscéal bronnta. ar Cill Cholmáin agus tá scór ag teastáilt uathu san, níl aon dabht faoi san, cé go bhfuil sé luath sa chluiche, níl ach an t-aon phointe amháin aimsithe acu agus ó fuaireadar an pointe deireanach 2 bháide fachta aige Cill Cholmáin, gabh mo leithscéal aige Clann na nGael. Seo chugainn anois iad. É sin buailte isteach ansan. Ach déanta go maith aige Cill Cholmáin iad san ag teacht amach leis agus chím sibh ansan an ghrian ag briseadh amach tríd na scamaill agus an pháirc ag fiach an nótáil ar fad agus cluiche iontach le feiscint anseo againn daoibh ar leathanach YouTube TG4 agus seo chugainn Cill Cholmáin anois. Mar a bhíos a rá, scór ag teastáilt uathu, Seosamh Mac an tSaoir ach brú á chur ar Sheosamh. Caithfidh sé a bheith cúramach gan an iomarca coiscéimeanna a thógaint ach féach air sin, bhí an cic san fiáin go maith ach tháinig an chic san de dheasca an bhrú a bhí á chur ar Sheosamh an babhta san. Agus go dtí so Clann na Gael, Clann na nGael ag imirt nótála ar fad agus an iad san a bheidh ag imirt anseo amáireach i gcluiche ceannais na sóisir. Is nár bhreá leo a bheith ann. An cic amach anois ó Eoin Ó Gríofa. Sin cic amach le deáramh é sin buailte ansan chomh fada le Josh McShaw. Josh ag scaoileadh is leis an caid dul isteach ansan go Éamonn Ó Donncha. Éamonn anois, brú á chur ar siúl ach raghaidh sé siar go Josh. Déanfaidh agus calaois eile. Agus féach air seo, tá sé dian go maith an réiteoir so, mar sin caithfear a bheith cúramach. Dara Ó Gríofa, iarracht mhór groí millteach uaidh siúd. Bhí an faid aige, ní raibh an cruinneas aige agus sin é an tríú iarracht atá curtha ar fóraoil aige Clann na nGael anso sa chéad leath. Aaron Ó Héalaí, bhí sé ag lorg an cic amach gairid a thógaint, ach caithfidh siad a bheith cúramach, tá's agam go bhfuil an ghaoth ina choinne. Ach é sin buailte amach anois, cé bhuafaidh an rás agus féach sin sárobair ansan arís ó Josh McCraith. É sin buailte isteach anois chomh fada le Éamonn Ó Donncha. Spás aige Éamonn, tá beirt os a chomhair amach. Cad a dhéanfaidh sé? Gearrfaidh sé isteach agus tá sé ag cuimhneamh arís sin ar thrasnú ach is ar deireadh a chuaigh sí ar fóraoil agus tá's agam nach iarracht ar phointe nó ar bháide a bhí ansan ach sin an ceathrú iarracht atá, is dócha, nó ceathrú babhta go bhfuil an chaid curtha ar fóraoil ag buachaillí Chill Cholmáin. Cic amach gairid tógtha anseo anois. Is mar a bhíos a rá, tá scóranna ag teastáilt uathu, níl aon dabht faoi san. Eoin McShaw. É sin buailte aige. Titfidh sí sin isteach i mbéal an bháide ach déanta go maith ansan ag an báideoir Eoin Ó Gríofa. Seo chugainn Clann na nGael anois ag briseadh amach leis an gcaid agus tá siad ag imirt nótála i láthair na huaire, níl aon dabht faoi san. Philip Mac Fhearraigh, Clann na nGael anseo anois ná bhreá leo agus bhí san contúirteach. Chonaic sé go raibh bearna beag ann ach b'fhéidir go raibh an bearna san róbheag agus anois deis aige Cill Cholmáin dul ar an bhfrithionsaí. Tá imreoirí breise anseo acu agus í sin buailte amach ansan. Chomh fada le Shane Ó Murchú, Shane Ó Murchú isteach go Dara Ó Murchú. Cad a dhéanfaidh Dara anois? Gearrfaidh sé siúd isteach. Tá sé ag iarraidh spás a chruthú dho fhéin ach sin sárchosaint ansan ó bhuachaillí Clann na nGael. Siar a théann sé ach drochphas ceart ansan agus níl aon rud ag oibriú amach anso tráthnóna do Cill Cholmáin. Calaois géillte an babhta san ag Shane Ó Murchú agus cic saor bronnta ansan. ar Chlann na nGael agus anois acu san atá na breis-imreoirí agus iad san ag dul ar an ionsaí. An modh díreach in úsáid ansan ach sin sár-chosaint ansan thiar ó Séamus Mac an tSaoir agus mheasas go b'é Séamus a chuir amach an liathróid san ach arís radharc níosa bhfearr aige maor taobh líne. Seosamh Mac an tSaoir anois. Pas láimhe seolta aige siúd agus seo chugainn Cill Cholmáin ach an chaid san fágtha ina diaidh ansan. aige Eoin McCraith ach é fachta thar n-ais acu an athuair agus í sin seolta amach anois chomh fada le Shane Ó Murchú. Shane Ó Murchú buailte leis an dtaobh líne. Cad a dhéanfaidh sé leis sin? Pas láimhe seolta amach ansan aige. Seilbh i gcónaí anso aige Cill Cholmáin. Trasna na páirce a théann siad anois agus an chaid ag an lánchúlaí Darren Ó Ceallaigh. Darren Ó Ceallaigh á scaoileadh san amach go dtí Ó Móráin. Címid anso anois. Seosamh Mac an tSaoir, Seosamh Mac an tSaoir ag treabhadh leis, bhfuil calaois déanta air siúd? Níl a deir an réiteoir, cé go bhfuil sé dian go maith leis an bhfeadóg go dtí so, n'fheaca sé aon chic éirice ansan ach féach air sin, an iomarca coiscéimeanna tógtha ag ceann d'imreoirí Clann na nGael agus beidh deis saoráideach go maith anso anois ag Cill Cholmáin scór eile a dh'aimsiú. Agus an bhearna san a laghdú ábhairín, 2, 1 le pointe amháin. Agus seo chugainn anois. Sea, bheifeá ag súil go n-aimseodh sé pointe mar sin agus sin go díreach atá déanta aige. 2 scór mar sin. Seo chugainn anois Clann na nGael an mbeidh freagra acu san ar an scór a d'aimsíodh ansan. Éamonn Ó Donnchadha anois agus go leor den gcaid feicthe aige siúd iarracht mhór groí millteach ach sin sár-imirt ansan ón mbáireoir. Bhí an chaid san ag teacht isteach ar luas lasrach, ní raibh sí sin fuirist. Ceapann na héinne go mbíonn ach nuair a bhíonn tú istigh sa bháide a bhuachaill aon bhotún amháin agus Is tusa an duine olc má tharlaíonn sé. Ach seo chugainn anois Seán Ó Murchú ag teacht amach leis na caide. É sin buailte aige chomh fada le Lorcán Mac an tSaoir. Ar fachta thar n-ais aige Seán, an modh díreach in úsáid aige siúd ach d'iarraidh an pas san a dh'fháilt thar n-ais ach bhí léite aige cosantóirí Clann na nGael ar an ndainséar agus iad san anois ag bogadh na caide amach agus suas an pháirc leo san agus spás acu san anois. É Dara Ó Murchú. Dara anois. Brú á chur air siúd. Tá gabh mo leithscéal Éamonn Ó Donnchadha, brú á chur ar siúl aige Seosamh Mac an tSaoir. Féach air seo anois agus Dara Ó Gríofa anois. Spás anois aige Dara. Cad a dhéanfaidh sé siúd leis? Iarracht mhór groí uaidh siúd ach arís is isteach i lámha an bháireora agus féach air sin, tá cheithre iarracht imithe ar fóraoil, an dá iarracht eile ar phointí, chuadar isteach i lámha an bháireora. Ach címid anso. Gortú ag cur as do cheann d'imreoirí Cill Cholmáin. An réiteoir ansan ag dul sall chuige. N'fheadar go díreach cé atá ann. Ach címid anso anois. Beidh briseadh beag againn agus 18 neomat imithe anso i bPáirc an Mháimín. An ghrian anois ag taitneamh. Beidh teas ann níos dhéanaí inniu agus beidh sé suimiúil le feiscint conas a chuirfidh an teas céanna isteach ar na himreoirí. Rud amháin ná fuil taithí againn sa tír seo air, sin í an teas. Bí siúrálta dho san, ach féach ar an aimsir atá againn an deireadh seachtaine seo. Ní fhéadfá tuar na haimsire níosa bhfearr a dh'fháilt. Ach címid anso an braon uisce á dh'fháilt aige sna himreoirí. Cóir leighis á chur ar cheann d'imreoirí Chill Cholmáin. N'fheadar cé go díreach atá gortaithe ansan. Ach leanófar ar aghaidh anois. Na himreoirí, an braon uisce slogtha siar acu san. Ach gan dabht, níl sé fuirist comórtas caide na Gaeltachta a imirt nuair a chuimhníonn tú ar na cluichí ar fad atá le n-imirt agat. Cluiche go dtí so imeartha ag an dá thaobh, mar a dúirt libh, Clann na nGael, fuaireadar san an ceann is fearr ar Ghaeil Bhostún níos luaithe inné, ar a haon déag a chlog leis a bhí an gcluiche san. Is gan dabht Cill Cholmáin, fuaireadar san an ceann is fearr ar bhuachaillí na háite, bhí sárchoimhlint idir an dá fhoireann. Ach címid anso anois, leanófar ar aghaidh agus an bhfuil ionadaí ag teacht chun páirce, is dóigh liom go bhfuil Pádraig Ó Tiomáin ag teacht isteach anso. Sea, ag teacht isteach agus is dóigh liom gur gortú fola atá ag cur. Gabh mo leithscéal, ní hé ach is é Lorcán Mac Craith atá ag teacht isteach, Seosamh Mac an tSaoir. Is dóigh liom gur gortú fola é ach is dóigh liom go gcímid Seosamh ag teacht thar n-ais, sea, pléasc fachta aige ina choincín. Ach seilbh anseo anois aige Cill Cholmáin agus é sin buailte isteach ansan chomh fada le Lorcán Mac Craith. Siar a théann Lorcán leis ach seilbh na caide caillte anseo aige Cill Cholmáin agus brú diamhair á chur ansan ar Cathal Ó Dochartaigh. Ach calaois géillte agus n'fheadarsa, deinimse amach go bhfuil an réiteoir ábhairín ródhian ar na himreoirí anseo. É sin buailte isteach anois chomh fada le Derek Ó Móráin. Seo chugainn anois Cill Cholmáin agus sárghabháil ansan istigh aige Dara Ó Murchú is ag cuimhneamh ar bháide a bhí sé is le ciumhais na bróige é sin seolta thairis an trasnán aige Dara an dá scór deireanach fachta aige Cill Cholmáin agus diaidh ar ndiaidh tá siad ag teacht thar n-ais sa chluiche. Beidh sé suimiúil anois le feiscint an féidir leo cúpla scór eile a aimsiú roimis leath ama mar cé go bhfuil bearna de bháide idir na foirne, ní fiú faic é sin leis an ghaoth. Ach é sin buailte amach agus déanta go maith ansan aige bhuachaillí Clann na nGael, Dara Ó Gríofa ag buachaint seilbh ar an gcic amach san. É sin seolta aige Dara chomh fada le Josh McShaw. Josh anois agus sin pas tomhaiste ansan istigh, an marc chun tosaigh glaoite isteach anso agus deis scórála ag Tomás Ó Dúill, 2 bháide go dtí so fachta aige Tomás díreach i ndiaidh a chéile a fuair sé na báidí san. Chéad ceann nótálta ar fad mar go raibh go leor le déanamh aige ach címid conas atá aige. Bhfuil sé go maith agus bhfuil sé breá ábalta ar na pointí a aimsiú? Féach go bhfuil, a bhuachaill, féach go bhfuil. Sárphointe ansan anois ó Tomás Ó Dúill, mar sin an bearna san idir na foirne, cheithre phointe arís. Aaron Ó Héalaí anois, cic amach á thógaint aige siúd. Amach a théann Aaron gairid arís chomh fada le Dara Ó Ceallaigh. Dara á mbualadh san amach go dtí Eoin McShaw. Eoin anois go Seán Ó Murchú. Brú á chur ar Seán. Caithfidh sé a bheith cúramach leis na coiscéimeanna. Chaith sé an-dheacair ar Chill Cholmáin an chaid san a láimhseáil suas na páirce, nó suas sa pháirc, gabh mo leithscéal. Agus é sin fachta thar n-ais anseo anois aige Eoin McShaw arís, é siúd a thosaigh an ghluaiseacht seo. Cathal Ó Dochartaigh anois. Siar a théann sé anois, chomh fada le Shane Ó Murchú. Shane Ó Murchú. Marc Ó Thaidhg anois, seilbh na caide aige siúd agus bearna oscailte agus tá luas aige Marc agus bí siúrálta, cuimhneamh ar scór atá sé siúd agus é sin seolta thairis an trasnán, an brat bán ardaithe ansan istigh agus diaidh ar ndiaidh tá buachaillí Cill Cholmáin ag teacht thar n-ais sa chluiche so agus é sin ráite, Seosamh Mac an tSaoir breá ábalta ar áit a thógaint arís, an gortú, an gortú fola san nó an fuil stadta. Is címid go díreach cé atá ag teacht amach, is dóigh liom gurb é Lorcán Mac Craith. Sé go díreach atá ag teacht amach ach seo chugainn anois buachaillí Clann na nGael gan scór fachta acu le tamall an dtiocfaidh athrú ar an scéal anois. Seilbh na caide anseo anois aige Dara Ó Gríofa, a chúig slat agus 40 amach ó bháide Cill Cholmáin, siar chomh fada le Éamonn Ó Donncha. Éamonn anois. É sin buailte amach aige chomh fada le Mac Gearraigh, Mac Gearraigh anois ag cuimhneamh ar scór, í sin buailte isteach, í sin buailte go hard agus an brat bán ardaithe ansan istigh. Sin scór le deáramh agus gabh mo leithscéal, b'é Tomás Ó Dúill a fuair an scór san. 2-2 anois fachta aige siúd, cuimhnigh air. Caithfidh siad súil níos géire a choimeád ar an bhfear so mar má fhaigheann sé siúd seilbh ar an gcaid, de ghnáth ní bhíonn ach toradh amháin agus ní haon dea-toradh a bhíonn ann do bhuachaillí Cill Cholmáin. Amach anois a thagann Marc Ó Tadhg agus cad é mar chluiche anso an chaid ag bogadh ó taobh taobh na páirce ach féach air sin, drochphas isteach ansan agus déanta go maith ansan aige Mícheál Ó Cofaigh. Ach is dóigh liom go n'fheadar go díreach cad in inse a raibh sé tarraicthe ansan. Bhíos ag féachaint síos ar mo nótaí ach cic saor bronnta anso ag Cill Cholmáin, Marc Ó Tadhg. Fuair sé pointe cúpla neomat ó shin. Siar a deir an réiteoir agus amach i dtreo an taobh líne. Féach air seo, seo nós atá ages na himreoirí anois, seilbh a choimeád ar an chaid, tá sé chomh tábhachtach seilbh a choimeád ar an gcaid go dtéann siad siar leis. N'fheadar an maith liomsa, ach nílimse amuigh ar an bpáirc agus déanfaidh na foirne so pé ní dá dteastaíonn uathu. laistigh dos na rialacha chun é sin a bhuachtaint. Anois Derek Ó Móráin, spás aige siúd, pas seolta amach aige agus seo anois McShaw, cad a dhéanfaidh sé siúd leis? Go leor den gcaid feicthe aige agus siar a théann sé siúd arís ach is dócha go léiríonn san cé chomh láidir is atá an ghaoth. Seán Ó Murchú ag pasáil na liathróide amach ansan go Seosamh Mac an tSaoir. Iarracht mhór groí millteach, tit sí sin in imeall na cearnóige, tá so dainséarach ach níl má tá leithéidí Colm Ó Ceallaigh, gabh mo leithscéal Diarmuid Ó Colm Ó Ceallaigh san thiar. Agus cic saor bronnta, cic saor tógtha. Éamonn Ó Donnchú anois, pas láimhe seolta amach aige. Chomh fada le Deaglán Ó Murchú. Sea, sin buailte isteach agus bhí sí seo dainséarach agus bhí Gearóid Ó Súain a d'iarraidh seilbh a bhuachtaint ar an gcaid an babhta san dá mbeadh sé fachta aige. Bhí deis acu ar bháide eile ach í sin buailte amach anois chomh fada le Shane Ó Murchú. Shane Ó Murchú, spás agus am aige Shane, cad a dhéanfaidh sé leis? Casfaidh sé timpeall, raghaidh sé ag lorg cabhair is gheobhaidh sé cabhair ansan ó Dara Ó Ceallaigh. Dara Ó Ceallaigh, seanfhondúir i bhfoireann agus é siúd ag stráice leis suas na páirce. Agus tá luas leis an gcluiche so. Ní cheapfá go raibh aon chluiche imeartha aige ceachtar dos na foirne so. Ach féach go bhfuil agus é imeartha ansan inné acu. Eoin McCraith anois. McCraith agus spás feicthe ansan aige. McCraith bearna feicthe aige. Féach air sin agus cinnte go raibh calaois déanta an babhta san ar Dhara Ó Murchú ach féach go bhfuil Eoin McShaw Tá a rian á dh'fhágaint aige siúd ar an gcluiche ansan amuigh. Níl aon dabht faoi san, go leor den tseilbh feicthe aige ach b'fhéidir nach bhfuil an muinín aige tabhairt fén sprioc ach gan dabht, mar a bhíos a rá, ní haon joke é an ghaoth céanna ansan. Ach cic saor bronnta anso anois agus sé Derek Ó Móráin a thiocfaidh trasna. Mar a sheasann rudaí anois, 2-3 atá aige Clann na nGael, cheithre phointe aige Cill Cholmáin. Sin bearna de chúig phointe idir na foirne. Seo chugainn anois Derek Ó Móráin. Shamhlófá imreoir chomh cumasach le Derek ná bheadh aon fhadhb aige é sin a sheoladh thairis an trasnán agus sin go díreach atá déanta aige. Agus an cic amach anois le tógaint aige Eoin Ó Gríofa. Cá raghaidh sé leis seo? Raghaidh sé fada. Tabhair fé ndeara ná fuil aige ach Rith beag gairid ach gheibheann sé cumhacht laistiar den gcic amach agus sin ceann mór groí millteach déanta go maith ansan agus í sin fachta ansan aige Cathal Ó Dochartaigh, Cathal Ó Dochartaigh, pas láimhe trasna go Seosamh Mac an tSaoir, Cill Cholmáin breá sásta seilbh a choimeád ar an gcaid agus é fachta thar n-ais anso aige Cathal Ó Dochartaigh. Tá siad ag bualadh na caide eatarthu féin agus b'fhéidir go bhfuil siad san ag súil le leath ama mar beidh fhios acu go mbeidh cóir na gaoithe acu anso sa tarna leath, í sin buailte siar acu. Seilbh i gcónaí acu. An lánchúlaí anois, Dara Ó Ceallaigh. Siar a théann siad go Alan Ó Maoilteach agus treoir na himeartha ansan aige Alan agus é buailte aige chomh fada le Seán Ó Murchú ach féach go bhfuil geansaithe, go bhfuil falla de gheansaithe buí agus uaine os a chomhair amach. Seo chugainn anois Cill Cholmáin, go leor den tseilbh acu ach an ndéanfaidh siad aon rud leis an gcaid? Seosamh Mac an tSaoir, gan dabht bhí gortú fola ag cur as dó siúd, Derek Ó Móráin, thar n-ais go Seosamh arís, sin pas le deáramh isteach anois, dainséar anso do Clann na nGael, Cathal Ó Dochartaigh, tagtha suas óna líne leathchúil go Ó Móráin, pas láimhe seolta aige siúd agus is ag cuimhneamh ar bháide b'fhéidir atá siad ach imirt chiallmhar ansan ó Cill Cholmáin agus lena dorn san Jason Ó Muirithe. Agus é sin buailte thairis an trasnán aige siúd. An cic amach anois le tógaint aige Eoin Ó Gríofa. Ní fada uainn. Leath ama, anois amach neomat de ghnáth-ama atá fágtha anseo anois agus seo chugainn Cill Cholmáin, iad san ag críochnú níos láidre anseo sa tarna leath. Seilbh na caide ansan aige Seosamh Mac an tSaoir, é sin seolta isteach aige an réiteoir ag rá go bhfuil calaois eile géillte ansan aige Clann na nGael. Tabharfaidh sé seo deis do Derek Ó Móráin scór eile a dh'aimsiú agus má dh'aimsíonn sé é sin agus má shéideann an réiteoir an fheadóg anso do leath ama, rud a d'fhéadfadh a tarlú, Ní bheidh ach báide idir na foirne agus is dóigh liomsa gur fiú níos mó ná 3 phointe an ghaoth san ach, mar atá seana-ráite, ní bhuafaidh an ghaoth aon chluiche d'éinne riamh. Sin é a deir siad, ach n'fheadar an aontaím leis sin mar más tú ag imirt i gcoinnibh gála nó má thá gála id bhfabhar. Tá sé níos fusa an cluiche a imirt agus Ó Móráin, tá stíl iontach aige siúd. Anuas is cuma liom a chaith sé an chaid san thairis an trasnán lena dheasóg agus fágann san anois ná fuil ach 3 phointe idir na foirne. Eoin Ó Gríofa agus nár bhreá le Cill Cholmáin. Nó gabh mo leithscéal, Clann na nGael scór eile a dh'aimsiú roimis leath ama, Éamonn Ó Donnchadha, é ciúin le cúpla neomat anuas ach imeartha go maith aige go dtí so sa chluiche. Seilbh na caide anois aige Cillian Ó Suain. Cillian ag bualadh na caide san chun cinn agus seilbh anso i gcónaí aige Clann na nGael. Cillian drochphas ach déanta go maith anso acu. An iomarca coiscéimeanna tógtha ansan istigh aige Gearóid Ó Suain. Níl a deir an réiteoir ach sin cic fiáin ar fad agus tit sí sin isteach i lámh an lánchúlaí Dara Ó Ceallaigh agus an réiteoir ag rá go raibh tarraicthe nó go raibh geansaí le Dara stracaithe an babhta seo. Seo amach anois a théimid le Cill Cholmáin agus buille mór fachta aige Cathal Ó Dochartaigh ansan ó Dara Ó Gríofa ach ní dóigh liomsa go raibh aon imirt chalaoiseach ansan. Níl imreoirí Cill Cholmáin sásta leis sin ach beirt imreoir, bhí an chaid ann le bhuachtaint, bhí sé ábhairín déanach ansan, Dara Ó Gríofa. Gheobhaidh sé. Déarfaidh an réiteoir cúpla focal leis, ach an réiteoir ag féachaint ar a uaireadóir anois is deinimse amach, deinimse amach go bhfuil an 30 neomat thart anso i bPáirc an Mháimín ar an Leitir Móir. Agus sínte ansan ar an dtalamh tá Cathal Ó Dochartaigh. Níl aon dabht ach go bhfuair sé buille mór ach ní dóigh liom go raibh sé i gceist ansan aige Dara Ó Gríofa mar go dtí so is cluiche taitneamhaí atá ann cé go bhfuil an réiteoir scoite ar fad chun an fheadóg a shéideadh ach más ea Mar a bhíos a rá, tá radharc níos fearr aige siúd, is amuigh ar an bpáirc atá sé, is an té atá i gceannas ar an bhfeadóg, agus féach, is dóigh liomsa go bhfuil leath ama, sé sin, buailte, tá na himreoirí ag rith ón dá thaobh anseo, ach n'fheadar an bhfuil siad ag tabhairt uisce dos na himreoirí, ní dóigh, n'fheadar an bhfuil an fheadóg do leath am, Séidte ag an réiteoir. Níl, ní dóigh liom go bhfuil. Seo libh amach a deir an réiteoir is leanóimid ar aghaidh anois. Cathal Ó Dochartaigh, cóir leighis á chur air siúd. An cuma air go mbeidh sé ábalta leanúint ar aghaidh. Fuair sé drochbhuille ach níl aon dabht ach go bhfuil stuif agus mianach sa Dochartach céanna agus beidh sé siúd ábalta leanúint ar aghaidh ach pléasc sa choincín is gan dabht ní bhíonn sé sin go maith. Mar sin. Tagann Lorcán Mac Seá isteach ina háit aon bhabhta amháin eile. Sea, pléasc a fuair sé san ach bhí an beirt imreoir ag dul don gcaid. Ach saorchic a bheidh ann do Chill Cholmáin. Seosamh Mac an tSaoir anois. Cad a dhéanfaidh Seosamh? Féachaint timpeall ansan agus ag siúl timpeall i ciorcal ansan ach é fachta thar n-ais anso anois aige Seosamh Mac an tSaoir. Bhfuil an iomarca coiscéimeanna tógtha aige? Níl. Pas seolta isteach anso anois. Seo chugainn Cill Cholmáin. Bhfuil deis acusan ar phointe eile? Marc Ó hAigh, é sin trasna ansan chomh fada le Eoin McShaw. Eoin McShaw ag féachaint os a chomhair amach. Pas seolta isteach ansan agus sin pas tomhaiste, pas le deáramh chomh fada le Dara Ó Murchú, é siúd ag tabhairt fén sprioc. Bhí an uillinn géar go maith. Bhí sé deacair pointe a dh'aimsiú uaidh san agus is ar fóraoil atá an iarracht san imithe. É sin buailte amach ansan acu go Tomás Ó Dúill, fear na báidí, Tomás, 2 2 fachta aige go dtí so, a doimhne ina leath féin a d'iarraidh seilbh a bhuachtaint. Buaite agus é buailte suas na páirce agus seo chugainn anois Dara Ó Gríofa. Dara, pas siar a théann sé siúd chomh fada le Éamonn Ó Donnchadha ach droch-iarracht ansan ó Éamonn agus é sin seolta ar fóraoil agus an réiteoir, an bhfuil an fheadóg séidte aige i gcomhair leath ama? Tá, a bhuachaill agus cad é mar chomórtas anso ar Pháirc an Mháimín ar an Leitir Móir, coimhlint iontach idir na foirne agus gan dabht beidh an tarna leath againn daoibh tar éis briseadh beag ach an scór mar sin ag leath ama, Cill Cholmáin 7 pointe, Clann na nGael 2 3, beimid thar n-ais go gairid. Pas láimhe amach go Diarmuid Ó Donnchadha. Tabharfaidh sé thar n-ais do Éamonn é. Déanfaidh sé agus tabharfaidh Éamonn fén sprioc agus b'fhéidir go rabhamar ag fanacht. Tá brú á chur air siúd agus an réiteoir ag rá go bhfuil calaois géillte ansan aon bhabhta amháin eile ach lena chiotóig riail an bhuntáiste á n-imirt agus 2 scór. Sin caid le deáramh isteach ansan go dtí Tomás Ó Dúill. Tomás Ó Dúill ag gearradh isteach is ag cuimhneamh ar bháide atá sé agus féach air sin do chríoch. Déanamh aige fós ach seo droch-chic amach eile agus tá deis eile aige ar bháide. Ná habair liom go bhfuil sé chun ceann eile a dh'aimsiú. Á, a bhuachaill agus féach. Seo chugainn anois Cill Cholmáin agus sárghabháil ansan istigh aige Dara Ó Murchú is ag cuimhneamh ar bháide a bhí sé is le ciumhais na bró. Na caide aige siúd agus bearna oscailte agus tá luas aige Marc agus bí siúrálta ag cuimhneamh ar scór atá sé siúd agus é sin seolta thairis an trasnán. Chomh fada le. Mac Gearraigh, Mac Gearraigh anois ag cuimhneamh ar scór, í sin buailte isteach, í sin buailte go hard agus an brat bán ardaithe ansan. Sea, na foirne amuigh ar an bpáirc arís agus tús le cur ar an dara leath. Gan dabht tá cluiche leathcheannais eile ar siúl ag an am céanna, Gaeil Anna ag buachtaint ansan ag leath ama, cheithre phointe atá acu san, trí phointe aige na Piarsaigh agus gan dabht an dá an foireann a bhuafaidh an cluiche san, beidh siad ag imirt i gcoinnibh an foireann a bhuafaidh an cluiche seo. Gan dabht tá go leor go leor aicsin anseo againn ar leathanach YouTube TG4. Beidh cluiche. Beidh cluichí ar siúl anseo ar an leathanach YouTube, gan dabht, an cluiche anseo, an cluiche leathcheannais, ach i gceathrú ar a naoi so beidh Peil na mBan beo againn. Sé Cárthach Bán Breathnach a bheidh i mbun tráchtaire don gceann san ag tosnú ar a ceathrú tar éis a haon, Naomh Anna Leitir Móir agus Cill Cholmáin agus ansan beidh gan dabht Peil na mBan beo arís ansan. Gabh mo leithscéal b'in an cluiche a bhí ar siúl inné ach go leor go leor cluichí agus gan dabht na cluichí leathcheannais ar siúl ar leathanach TG4 ach an chaid san caite isteach anseo agus seo chugainn anois Clann na nGael agus seo an tús a bhí ag teastáilt uathu san agus iad ag dul ar ruathar an t-ionadaí ansan an pas fachta thar n-ais bhfuil báide eile in ann dóibh agus cic éirice siúrálta ansan sonc sa dhrom gluaiseacht iontach comhimirt iontach idir na foirne agus deis anois aige Tomás Ó Dúill a bhuachaill dhá bháide go dtí so fachta aige Ó Dúill, an ngeobhaidh sé an tríú ceann? Agus dhá phointe fachta aige leis ach ní raibh ach an dara rogha ag an réiteoir ach cic éirice a bhronnadh an babhta san. Sár-imirt ansan idir na foirne. Agus féach air sin, cad é mar shábháilt ansan istigh sa bháide ag Aaron Ó Héalaí agus cé chomh tábhachtach is a bheas sí sin, chuaigh sí amach agus beidh cic 45 méadar ann do Clann na nGael ach d'fhéadfadh rudaí a bheith i bhfad, i bhfad níosa mheasa agus beidh siad, lucht tacaíochta Cill Cholmáin breá sásta lena báideoir an babhta san. Dara Ó Gríofa anois ullamh chun í seo a thógaint. Agus cuid tamall amach agus rud is a rá libh ansan, bhíos ag siúl timpeall na páirce ansan ag leath ama, níl an ghaoth chomh láidir is a bhí agus neosfaidh sé sin daoibh agus féach air sin, iarracht mhór groí millteach ó Dhara Ó Gríofa thairis an spota dubh agus pointe eile aimsithe acu san agus tá mé a rá libh dá dtabharfadh sé fén gcic san inné Ní raibh seans dá laghad aige mar go raibh an ghaoth chomh láidir ach mar a dúrt libh, ní bheidh an tionchar céanna ag an ghaoth anois sa tarna leath is a bhí sa chéad leath. Agus é seo anois aige Cill Cholmáin agus seilbh na caide anseo anois aige Dara Ó Murchú. Casann sé slí amháin, casann sé slí eile, sin tite uaidh! Stíle sacair ach is ar éigean a chuaigh an iarracht san. Ní chuaigh sí fiú amháin ar fóraoil ach mí-ádh ceart leis an babhta san agus ná bheadh scéal le rá ansan agaibh tar éis do Tomás Ó Dúill an cic éirice a chur amú, bhuel is dócha go b'é sábháilt a bhí ann ach an chaid san imithe thairis an taobhlíne ar deireadh ach an réiteoir ag dul chun cainte anso leis na maoir cúil tá rud éigin feicthe acu, níl a deir siad anois leis an réiteoir ach go bhfuil an iarracht san imithe ar fóraoil agus sin sin. Cad a dhéanfaidh Eoin Ó Gríofa? Raghaidh sé fada leis seo is raghaidh sé timpeall de lár na páirce agus cad é mar ghabháil ansan aige Dara Ó Ceallaigh. Calaois déanta ar Dhara nó marc glaoite ansan aige Dara. Agus é tógtha go tapaidh aige sin. Pas le deáramh anseo anois agus Dara Ó Murchú deis aige siúd. Thug sé fé bháide níos luaithe ach lena chiotóig an babhta seo tabharann sé fé phointe agus scór eile aimsithe agus anois tá 8 pointe ar chlár a scór aige Cill Cholmáin agus gan idir na foirne anois ach an dá phointe. Agus seo chugainn anois Eoin Ó Gríofa leis an gcic amach ach buaite glan ar an gcic amach sa tarna leath aige Cill Cholmáin agus seo chugainn iad anois agus deis acu san tabhairt fén sprioc agus bhfuil deis anseo acu agus é seo oibrithe go maith acu tabhairt fé bháide ach más ea is isteach i lámha an bháideora agus is dóigh liomsa dá mbeadh ciall ansan le cuid imrithe Cill Cholmáin agus le Cian Ó Suáin gur thairis an trasnán a raghadh an iarracht san ach an bearna mar a bhí, dhá phointe idir na foirne ach an brú ar fad ar Clann na nGael. Poc cic saor gabh mo leithscéal bronnta orthu san. Seilbh na caide anois aige Cian Ó Suáin agus é fachta thar n-ais anso anois aige Dara Ó Gríofa, Dara Ó Gríofa ag treabhadh leis agus é sin buailte amach aige chomh fada le Tomás Ó Háinle. Clann na nGael, Conchúr Ó Fiannachta, uimhir a 23 á chaitheamh ar a dhrom aige siúd agus siar a théann sé siúd. Seilbh na caide acu i gcónaí ach siad scóranna atáid á lorg. Conor Ó Fiannachta, ansin pas le deáramh ansan amach. Agus iad ag tabhairt fén sprioc an babhta san ach sin lag-iarracht ceart agus ní raibh an cruinneas cé go raibh an faid acu an babhta san. Seo chugainn anois Cill Cholmáin. Cad a dhéanfaidh siad san leis? Pas láimhe tomhaiste ansan chomh fada le Pádraig Ó Tiomáin. Gan dabht tháinig sé sin isteach ansan sa tarna leath. Ní raibh sé, ní thosnaigh sé. Ach seo chugainn anois Cill Cholmáin. Seilbh na caide ag Marc Ó hAigh, í sin buailte isteach aige agus bhfuil sí caite san istigh. Dainséar anso do Clann na nGael ach ní bhíonn sí dainséarach nuair a bhíonn Darren Ó Ceallaigh san thiar ag cosaint dhuit. Agus déanta go maith ansan aige Darren agus é sin buailte amach aige. Seo chugainn anois Clann na nGael ag treabhadh leo i gcónaí. Agus cad as atá an fuinneamh so ag teacht? Ach gan dabht, teastaíonn uathu áit a bhaint amach i gcluiche ceannais. na bliana seo. Seilbh na caide anois aige Dara Ó Gríofa, Dara Ó Gríofa, pas láimhe seolta aige siúd ach an réiteoir ag rá go raibh calaois déanta ansan air. Gabh mo leithscéal, ní hé ach n'fheadar go díreach cad a tharla nó cé a dhein faic ansan ach féach air sin, an poc, an cic saor tógtha go tapaidh acu. Ach an réiteoir ag rá, lean ar aghaidh a leaideanna agus sin go díreach a dhéanann siad agus seilbh na caide anso anois aige. Seosamh Mac an tSaoir, Seosamh Mac an tSaoir, treabhadh leis i gcónaí, siar a théann sé ansan chomh fada le Shane Ó Murchú, Derek Ó Móráin, gabh mo leithscéal, é siúd ag tabhairt fén sprioc, pointe breá aimsithe aige anois agus féach ná fuil ach an bearna is lú idir na foirne anso ar Pháirc an Mháimín. Agus coimhlint, coimhlint iontach le feicthe againn go dtí so. Is gan dabht má chríochnaíonn na foirne cothrom anso ag lán ama, beidh am breise le n-imirt acu. Cic amach anois á thógaint aige Eoin Óg Gríofa. Bhí buaite glan ar an gcic amach go dtí so aige Cill Cholmáin. Cén toradh a bheidh ar an gcic amach so agus féach go b'í an toradh céanna ní hé, a bhuachaill, mar tá Clann na nGael ina bheathaidh ansan amuigh agus déanta go maith anso anois aige Dara Ó Murchú. Dara Ó Murchú. Cíonn sé go bhfuil spás amuigh ar an gcliathán ansan aige Clann na nGael agus seilbh na caide i gcónaí acu san. Fachta thar n-ais anso arís anois aige Éamonn Ó Donnchadha. Éamonn Ó Donnchadha. Sé an ciotóg a dh'úsáideann Éamonn. Oireann an uillinn san dho ach siar a théann sé mar ná raibh spás aige tabhairt fén sprioc ach tabharfaidh siad fén sprioc arís agus é sin seolta thairis an trasnán agus an bearna san méadaithe amach go dha phointe. Sea, scór fachta aige Cill Cholmáin agus an scór fachta aige Tomás Ó Dúill do Chlann na nGael agus cad é mar chluiche atá imeartha aige siúd. An cic amach gairid tógtha ansan aige Aaron Ó Héalaí. Seo chugainn Cill Cholmáin anois agus seilbh na caide acu san. Agus aige Eoin McShaw, amach anois go Marc Ó hAigh, Marc ansan i lár páirce, ag treabhadh leis, tá neart agus luas aige siúd. Pas seolta amach ansan chomh fada le Séamus Ó Murchú, Séamus Ó Murchú, pas tomhaiste isteach anso agus deis anois aige Derek Ó Móráin. Seo gluaiseacht iontach, Seosamh Ó Corrduibh agus, agus bhí an t-ádh dearg leis an báireoir ansan Eoin Ó Gríofa mar scaoil sé leis an gcaid san agus mheasas-sa go raibh sí sin chun titim fé bhun an trasnáin ach féach gur thairis an trasnán a chuaigh. Agus an bearna san laghdaithe aon bhabhta amháin eile go pointe amháin. Cad é mar choimhlint idir na foirne anso? Cluiche leathcheannais sóisir Comórtas Peile na Gaeltachta. Cé a cháileoidh don gcluiche ceannais a bheidh ar siúl anso amáireach? Is deacair buaiteoir a roghnú anso, na foirne ag imirt nótálta ar fad agus gan eatarthu ach pointe amháin. Í sin buailte amach anois aige. Aaron, gabh mo leithscéal aige Eoin Ó Gríofa, amach fada agus ar deireadh thiar thall, cic amach leo féin buaite aige Clann na nGael agus seilbh na caide acu san anois, Dara Ó Suain, treabhadh leis chun cinn, é sin buailte go hard ach is bhuail sé sin lámh an réiteora ar deireadh is dóigh liom agus cic 45 méadar a bheidh ann do Clann na nGael. Agus tá iarracht amháin seolta thairis an trasnán acu ó iarracht 45 méadar. Gan dabht tháinig an cic san de dheasca an sábháilt iontach a dhein Aaron Ó Héalaí istigh sa bháide ó chic éirice le Tomás Ó Dúill. Ach címid anso anois, mar a bhíos a rá, pé ghaoth a bhí againn sa chéad leath, tá sí. Níl sí againn anso sa tarna leath. Bhí an faid acu ach ní raibh an cruinneas acu. Címid anso anois. Agus ionadaí ag teacht chun páirce ansan do Clann na nGael. Is dóigh liom gurb é Lócás Suán atá ag teacht isteach in áit Cillian Ó Súbháin agus é sin buailte amach ach réiteoir. Calaois eile feicthe ag an réiteoir. Agus cic saor bronnta ar Chill Cholmáin. Marc Ó hAodha, é sin buailte isteach ansan aige agus déanta go maith ansan aige Justin Ó Héalaí, é siúd ag cruthú spás dho fhéin, ag tabhairt fén sprioc ach féach gur ar fóraoil a chuaigh an iarracht san, mar sin scanann an scór mar a bhí, 2, 5 aige Clann na nGael, 10 bpointe aige Cill Cholmáin. Pic amach gairid tógtha ansan chomh fada le Conchúr Ó Fiannachta, é sin buailte suas feadh na talún aige chomh fada le Tomás Ó hAinle. Tomás siar go Conchúr arís agus féach comhimirt mhaith anseo idir na cosantóirí. Seilbh na caide ansan aige Diarmuid Ó Donncha. Pas láimhe in úsáid aige siúd chomh fada le Dara Ó Gríofa. Dara Ó Gríofa anois. Seo gluaiseacht deas anseo ó Clann na nGael agus seilbh na caide ansan istigh aige Gearóid Ó Suain. Cad a dhéanfaidh Gearóid? Pas láimhe trasna go Diarmuid Ó Donncha. Diarmuid Ó Donncha go Josh McShaw agus í sin buailte go hard. Bhfuil sí sin buailte go cruinn? Sin pointe den scoth ansan ó Chlann na nGael agus féach arís go bhfuil 2 phointe idir na foirne agus an pointe an babhta san aimsithe aige Clann na nGael ach sin gluaiseacht iontach chuadar ó taobh taobh na páirce agus sé Darach Suan a fuair é sin ar deireadh. Mar sin 2 phointe idir na foirne. An cic amach le tógaint anseo aige Aaron Ó Héalaí. Téann sé fada ach féach air sin drochiarracht ceart ansan. Bhí sé a d'iarraidh a leathbhádóir Dara Ó Gríofa a aimsiú ach seo chugainn Clann na nGael agus an bhfuil báide eile i ndán dhóibh anseo ach féach sábháilt eile ansan aige an réiteoir Aaron Ó Héalaí agus an t-ádh dearg le Aaron ansan mar fuaireadar báide ó droch-chic amach uaidh siúd nár chuaigh go lámh ceann de na himreoirí a imríonn leis ach seo chugainn amach anois a thagann Seosamh Mac an tSaoir. Tá neart aige Seosamh, tá cumas caide ag Seosamh, níl aon dabht faoi san. 2 phointe i gcónaí idir na foirne. Siar anois go Seosamh Mac an tSaoir. Í sin buailte go fada agus a d'iarraidh lámh a leagadh leis sin nó dhorn a leagadh leis sin bhí Justin Ó Héalaí agus dá mbeadh san déanta b'fhéidir go raibh báide aige Cill Cholmáin ach is ar fóraoil ar deireadh a chuaigh an iarracht san. An cic amach anois le tógaint aige Ó Gríofa. Téann sé siúd gairid amach chomh fada le Mícheál Ó Cofaigh. Mícheál Ó Cofaigh go Conchúr Ó Fiannachta. Mícheál ansan ach é ag cailliúint na caide agus seo chugainn anois Cill seo chugainn anois Cill Cholmáin ach féach níl an imirt san slachtmhar, an réiteoir ag rá go bhfuil an imirt san calaoiseach. Agus Eoin McShaw ag iarraidh seilbh a bhuachaint thar n-ais anso don saorchic agus cé a thógfaidh í seo? Is dóigh liom gurb é Derek Ó Móráin a thiocfaidh amach agus na bróga bándearga ar Derek. Is an deasóg a bhíonn aige siúd agus oirfidh an uillinn so dho. Tá sí géar go maith ach tá sé cóngarach chomh maith agus imreoir chomh cumasach le Derek Ó Móráin. Bheifeá ag súil go n-aimseodh sé é seo agus má dheineann, beidh an bearna is lú idir na foirne. Is cím anso go bhfuil Mathias Ó Héalaí ullamh chun teacht chun páirce do Clann na nGael. An gcasfaidh sí sin laistigh? Tá an cruinneas aige ach níl an faid aige agus déanta go maith ansan aige Eoin Ó Gríofa. Tabharfaidh sé seo deis anois do Clann na nGael dul ar bhreith ionsaí agus b'fhéidir scór eile a aimsiú ach féach go bhfuil an chaid caillte acu agus é fachta thar n-ais aige bhuachaillí Mhaigh Eo. Cic saor eile bronnta ag an réiteoir. N'fheadar an raibh faic ansan ach arís ní mise atá i bhfeighil na feadóige. É sin buailte isteach agus déanta go maith ansan. Istigh aige Justin Ó Héalaí ach an réiteoir ag rá go raibh calaois déanta ansan ar Justin agus shamhlófá go seolfaidh siad an chaid seo thairis an trasnán. Derek Ó Móráin, nó b'fhéidir gurb é Justin féin a thógfaidh í, ní hea, fágfaidh sé síos go Derek í ach mar a bhíos a rá libh ansan bhí ionadaí ullamh chun teacht go páirce ansan do Cill Cholmáin. Sé Mathias Ó Héalaí atá ag teacht isteach in áit Alan Ó Millteach agus Deis anois scórála aige Derek Ó Móráin. Is isteach i lámh na báideora a chuaigh an iarracht deireanach uaidh. Beidh sé ag súil go gcaithfidh sé an chaid seo thairis an trasnán, rud a shamhlófá go ndéanfaidh sé mar ná raibh sé ach 14 slat amach ón mbáide agus gan aon dua in aon chor. An méid san déanta aige Derek Ó Móráin agus féach anois, a leaideanna! 11 phointe aige Cill Cholmáin, 2-6 aige Clann na nGael. An bearna is lú idir na foirne anseo amuigh i gConamara, cluiche ceannais, leathcheannais sóisir peile na Gaeltachta. An cic amach anois á thógaint anseo aige Eoin Ó Gríofa. Eoin Ó Gríofa buailte amach i dtreo lár na páirce. Déanta go maith ansan acu agus seilbh buaite acu ar óna gcic amach féin. É sin buailte síos ansan acu ach féach ar Cill Cholmáin, a bhuachaill. Táid ag cosaint go maith anseo sa tarna leath. Dara Ó Ceallaigh. An chaid san buailte suas i dtreo na taobhlíne aige siúd. Cill Cholmáin, seilbh acu san agus é fachta thar n-ais aige Dáire. Dáire anois. Pas láimhe seolta aige siúd. Marc Ó hAigh. Cluiche maith imeartha aige Marc go dtí so. Beidh siad sásta anois seilbh a choimeád ar an liathróid. Ní theastaigh uathu, ní theastódh uathu go raghadh Clann na nGael ar an bhfrithionsaí ach Faic na ngrást idir na foirne anseo ar Pháirc an Mháimín ar an Leitir Móir. Seilbh na caide i gcónaí aige Cill Cholmáin. Lorcán Mac an tSaoir trasna go Seán Ó Murchú. É fachta thar n-ais ansan aige Lorcán. Diaidh ar ndiaidh. An chaid anseo anois aige Marc Ó hAigh. Agus féach air seo, gan aon deabhadh in aon chor ar Cill Cholmáin, cé go bhfuil siad san chun deiridh. Seilbh na caide anois aige Seosamh Mac an tSaoir. Cad a dhéanfaidh Seosamh leis? Seolfaidh sé pas láimhe isteach agus gheobhaidh sé thar n-ais é. Tabharfaidh sé fé iarracht mór groí millteach. Bhí an faid aige ach más ea, ní raibh an cruinneas aige agus deirimse amach go b'in é an seachtú iarracht atá curtha ar fóraoil, gabh mo leithscéal, an tríú iarracht atá curtha ar fóraoil aige Cill Cholmáin anso sa chluiche so. Iad pointeála go maith ach An cic amach anois á thógaint aige Eoin Ó Gríofa. Cad a dhéanfaidh Eoin leis an iarracht seo? An ciotóig ansan in úsáid agus é ag iarraidh Éamonn Ó Donncha a dh'aimsiú agus Éamonn aimsithe aige. Déanta go maith ansan aige Éamonn. An cúlaí fágtha laistiar dho agus pas le deáramh anois go Dara Ó Gríofa agus an chaid anois á láimhseáil suas an pháirc aige Clann na nGael agus an bhfuil siad ag lorg do bháide eile is é sin buailte isteach agus féach go rabhadar ag lorg do bháide agus é slán ansan aige Josh McShaw. Siad na báidí a bhuann cluichí a deirtear linn agus má bhuann Clann na nGael an cluiche seo, beidh siad breá buíoch don dtrí bháide atá fachta acu go dtí so. 3, 6 anois ar chlár an scór acu san. Sin 15 phointe. 11 phointe aige Cill Cholmáin ach táim ag rá libh, a leaideanna, níl deireadh le Cill Cholmáin go fóilleach. Cím anso anois is dóigh liom gurb é Deaglán Ó Murchú atá ag teacht chun páirce dhóibh. Agus anois an bhfuil teacht aniar in ann do bhuachaillí Mhaigh Eo. Neosfaidh an aimsir san dhúinn. Deaglán Ó Murchú, an t-ionadaí ansan ag buachtaint seilbh ar an gcaid agus anois cic saor atá bronnta ar Chill Cholmáin. Cheithre phointe laistiar agus siar a théann siad leis an liathróid chomh fada le Seán Ó Murchú. Fuílleach spáis ansan aige Seán. Scaoileann sé leis an gcaid ag dul amach ansan go Lorcán McShaw. Lorcán McShaw ag féachaint os a chomhair amach ach caithfidh sé dul siar mar go bhfuil falla de gheansaithe buí agus glas ansan istigh agus thiar mar chosantóir bhreise tá Diarmuid Ó Donncha. Déanta go maith ansan aige Diarmuid agus seilbh na caide anois aige Clann na nGael. Bíonn siad dainséarach nuair atá siad ag dul ar an bhfrithionsaí. Éamonn Ó Donncha, Éamonn anois agus sin pas le deáramh amach sa spás. Chomh fada le Diarmuid Ó Donncha. Diarmuid ag féachaint os a comhair amach, cad a dhéanfaidh sé siúd anois? Casfaidh sé slí amháin, casfaidh sé slí eile. Coimeádfaidh siad seilbh ar an gcaid. Is cnaimh ná dhéanfaidís agus iad cheithre phointe chun cinn ach táid ag gearradh isteach, táid ag lorg do scór eile. An seilbh acu i gcónaí ansan aige Josh McGrath. Josh McGrath, téann sé sin siar anois agus seilbh na caide anois aige Gearóid Ó Suain. Gearóid Ó Suain, é siúd ag treabhadh leis, bhfuil calaois déanta ansan ar Ghearóid? Tá, a deir an réiteoir, agus shamhlófá gur thairis an trasnán a raghaidh an cic saor so. Sea, an t-am á mheilt anso, níl aon dabht faoi sin, agus shamhlófá gurb é Tomás Ó Dúill a thiocfaidh amach chun í seo a thógaint, sea, go díreach, agus imreoir chomh cumasach le Tomás. Shamhlófá gur thairis an trasnán a raghaidh an iarracht so. Tomás Ó Dúill anois agus bhfuil sí sin seolta thairis an trasnán aige agus féach go bhfuil a bhuachaill agus an bearna san méadaithe amach anois go chúig phointe, 3, 7, sin 16 phointe, 11 phointe aige Cill Cholmáin. An cic amach anso le tógaint aige Aaron Ó Héalaí. Tá scóranna ag teastáilt ó bhuachaillí Mhaigh Eo, níl aon dabht faoi san. Shane Ó Murchú, seilbh buaite aige siúd chomh fada le Seosamh Ó Corrduibh. É sin buailte thar n-ais ansan go Shane Ó Murchú aon bhabhta amháin eile. Iad ag láimhseáil na caide. Deaglán Ó Murchú, an t-ionadaí a tháinig isteach. Fráma mór ag Deaglán agus anois seilbh arís aige Seosamh Ó Corrduibh. Iad ag bogadh na caide suas an pháirc anso agus iad ag coimeád seilbh air diaidh ar ndiaidh. Cúpla orlach géillte ansan acu mar go gcaitheadar dul siar leis an chaid an babhta so. Seosamh Ó Corrduibh anois. Trasna na páirce a théann sé siúd ach caithfidh siad seilbh a choimeád ar an liathróid is caithfidh siad an chaid san a láimhseáil isteach ansan. Lorcán Mac an tSaoir trasna go Shane Ó Murchú. Go leor den gcaid feicthe aige le linn na gluaiseachta so ach é fachta thar n-ais ansan aige Lorcán Mac an tSaoir. Siar a théann Lorcán. Seilbh na caide anso anois aige Deaglán Ó Murchú. Cad a dhéanfaidh Deaglán leis? Tá siad buailte le lár na páirce ar feadh tamall fada anso anois. Marc Ó Tadhg, breá leis siúd ag dul. chun cinn agus sin go díreach á déanta aige chomh fada le Dara Ó Ceallaigh. Dara Ó Ceallaigh ag treabhadh leis ach bhfuil an réiteoir ag rá go bhfuil calaois géillte ansan istigh agus raghaidh sé chun cainte ansan le ceann d'imreoirí Clann na nGael agus n'fheadar cé go díreach atá sé ag dul chun cainte le. Sea, agus ní dóigh liom go nochtfadh aon chárta ar éinne anois ach b'fhéidir go b'é Gearóid Ó Suain an chéad imreoir a gheobhaidh cárta buí. An réiteoir dian go maith ó thús an chluiche. An feadóg le clos go mion minic aige. Ach chun a cheart a thabhairt do, tá sé cruaidh ar an dá fhoireann agus féach air seo, cárta buí nochtaithe ansan anois ar Ghearóid Ó Suain. Agus an pointe seo ag teastáilt ó Cill Cholmáin, Derek Ó Móráin, na bróga bándearga air siúd. Derek anois á shocrú féin agus tabharfaidh sé siúd anois fén sprioc í sin buailte go hard, bhfuil sí sin buailte go cruinn, chas sí ag an neomat cinniúnach ach do Dherek dh'obair san amach mar chas an chaid san laistigh den bpolla agus anois cheithre phointe athá idir na foirne, níos lú ná deich neomat anso idir sinne agus lán ama. Mar a dúirt, má bhíonn na foirne cothrom, beidh 2 leath d'am bhreise, 10 neomat an taobh. Ní bheidh san ag teastáilt ó aon fhoireann. An cic amach anois le tógaint aige Eoin Ó Gríofa. Seilbh ar an gcaid. Caithfidh siad é seo a bhuachtaint agus caithfidh siad teacht suas le cúpla scór. Ach é sin buailte amach ansan agus é buaite aige Derek Ó Móráin. Féach ansan an brú á chur ar Derek agus é fachta thar n-ais ansan anois aige Gearóid Ó Suain. Clann na nGael breá sásta dul siar go dtí an mbáireoir an babhta san, Eoin Ó Gríofa. Déanta go maith aige Eoin agus é sin buailte amach chomh fada le Darren Ó Ceallaigh. Conchúr Ó Fiannachta buailte leis an dtaobhlíne anois. Cad a dhéanfaidh sé siúd leis an chaid an babhta so? Pas láimhe seolta suas aige. Ansan, agus diaidh ar ndiaidh ag bogadh chun cinn atá Clann na nGael. Diarmuid Ó Donncha, trasna na páirce a théann sé siúd, chomh fada le Gearóid Ó Suain. Beidh siad breá sásta anso amuigh, Clann na nGael. Seilbh na caide anois aige Éamonn Ó Donncha. Éamonn, trasna na páirce go Dara Ó Gríofa. Coimeádfaidh siad an chaid anso timpeall ar lár na páirce ach caithfidh Cill Cholmáin teacht amach agus brú de shaghas éigint a chur ar Chlann na nGael. Rud ná fuil á dhéanamh acu agus féach air seo do ghluaiseacht, seilbh na caide anois aige Diarmuid Ó Donncha. Siar a théann sé siúd, chomh fada le Éamonn Ó Donncha. Éamonn anois agus tá seilbh ar an chaid acu idir leath slí, idir lár na páirce agus líne 45 méadar le Cill Cholmáin agus beidh siad breá sásta seilbh a choimeád anseo amuigh. Conchúr Ó Fiannachta agus iad ag déanamh sár-obair anseo. Agus iad a d'iarraidh an t-am a mheilt, seilbh ar an gcaid acu le neomat nó mar sin anuas, caithfidh Cill Cholmáin teacht amach agus brú de shaghas éigint a chur orthu. Caithfidh siad seans a thógaint, mar muna thógfaidh siad seans, is le Clann na nGael a bheidh an bua anseo i bPáirc an Mháimín. Seilbh na caide acu le b'fhéidir le breis is neomat. N'fheadar an mó pas atá déanta acu i ndiaidh a chéile agus ar deireadh thiar thall, cic saor buaite acu agus b'fhéidir go dtabharfaidh siad fén sprioc anso, Dara Ó Gríofa ag teacht amach, ní dhéanfaidh, tabharfaidh sé pas ansan feadh na taobhlíne go dtí na leathbhádóir Diarmuid Ó Donncha, Diarmuid ag treabhadh leis, buachaillí Ráth Chairn ag imirt go maith anso ach an brú ar deireadh curtha agus lámh leagtha air sin agus é buaite thar n-ais ar deireadh thiar thall aige Cill Cholmáin agus an modh díreach in úsáid ansan istigh acu agus Justin Ó Héalaí, beirt timpeall ar Justin ach é ag treabhadh leis. leis agus siúrálta beidh cic saor ansan agus tá an réiteoir so dian go maith, b'fhéidir go gcífimís cárta dubh ansan. Tarraingíodh siar Justin, níl aon dabht faoi san agus é ag dul chun cainte anois le Colm Ó Ceallaigh agus beidh sé suimiúil le feiscint cén dath a bheidh ar an gcárta an babhta seo. Agus cárta buí, deinimse amach gur cárta dubh a bhí ansan mar dá mbeadh Justin éalaithe isteach, rud a bhí sé, bheadh cinnte, cinnte báide fachta ach fanann an scór mar a bhí, cheithre phointe idir na foirne ach deis scórála anseo anois, Cathal Ó Dochartaigh tagtha isteach do Cill Cholmáin agus é siúd Tagtha isteach in áit Shane Ó Murchú. Ach deis scórála anseo anois acu. Ní hé Derek Ó Móráin a thógfaidh é seo san gurb é Marc Ó Tadhg atá ag bualadh na caide san lena chiotóig. É sin seolta thairis an trasnán acu. Pointe eile fachta anseo aige Cill Cholmáin agus anois scór amháin idir na foirne. Sin báide glan. 3, 7 aige Clann na nGael, 16 phointe, 13 phointe anseo aige Cill Cholmáin. Mar a bhíos a rá, b'fhéidir go mbeadh am breise le n-imirt anseo má chríochnaíonn na foirne cothrom. An cic amach le tógaint aige Eoin Ó Gríofa, déanta go maith aige agus é fachta ansan aige Conchúr Ó Fiannachta. Sult na gcrann fachta aige siúd ó Seosamh Ó Corrduibh. Cic saor bronnta air, cic saor tógtha, siar go dtí an mbáideoir agus seilbh anois aige an t-imreoir lár páirce, Diarmuid Ó Donnchadha, é siúd a d'iarraidh an chaid san a bhogadh suas an pháirc. Siar a théann sé siúd agus seilbh i gcónaí anseo aige Clann na nGael. Beidh siad breá sásta an tseilbh chéanna a choimeád. Nár bhreá leo scór eile a dh'aimsiú agus an bearna san a mhéadú amach go cheithre phointe. Éamonn Ó Donnchadha anois buailte leis an dtaobhlíne. Cad a dhéanfaidh Éamonn leis seo? Raghaidh sé siar ansan chomh fada le Dara Ó Gríofa. Dara Ó Gríofa, pas tomhaiste isteach a d'iarraidh Tomás Ó Dúill a dh'aimsiú ach déanta go maith aige Cill Cholmáin. Seilbh na caide aige Aaron Ó Héalaí. Amach a théann siad. Scóranna ag teastáilt uathu. Ní fada uainn lán ama anso. Deinimse amach go bhfuil chúig nóimeat de ghnáth ama fágtha. Beidh dó nó trí de neomataí d'am bhreise. Mar sin tá fuílleach ama anso aige Cill Cholmáin teacht thar n-ais sa chluiche ach má theastaíonn uathu teacht thar n-ais Tá scóranna ag teastáilt. Tá siad ag bogadh na caide suas an pháirc anois. Fachta anseo acu. Imirt socair uathu an babhta san. Lorcán Mac an tSaoir chomh fada le Eoin McShaw. Thar n-ais anois go Lorcán. Seilbh na caide anseo aige Derek Ó Móráin. Derek Ó Móráin á bualadh san i dtreo na cearnóige. Ní thug san seans dá laghad aige Justin Ó Héalaí ach ná bac san a dúirt Justin. Scaoil chugam mo chaid agus tabharsa fé ach lag-iarracht ó Justin. An obair chruaidh san ar fad aige ach an réiteoir a rá go raibh calaois déanta ar Justin ansan agus b'fhéidir go raibh sé níosa bhfearr, gabh mo leithscéal, ar Dherek an babhta san, b'fhéidir go raibh sé níosa bhfearr tabhairt fé phointe an babhta san. Sé Justin Ó Héalaí a bhí ann ar deireadh ach cic saor, gabh mo leithscéal, bronnta anso anois ar Cill Cholmáin. Derek Ó Móráin. Na himreoirí ar fad ag filleadh siar anso do Chlann na nGael ach chuirfeadh sé iontas ormsa dá mbeadh sé ag tabhairt fé bháide ach gan dabht is go leor báidí le deáramh feicthe againn i gComórtas na Gaeltachta. Cuimhin liom blianta siar ó shin Breandán Ó hAiniféin, imreoir Lios Póil agus é ag imirt do Chorca Dhuibhne agus is dóigh liom gur thíos sna Déise ab ea é sin i 1999 agus an báide a fuair sé ansan. Má bhí cúigear, má bhí duine amháin ar an líne, bhí cúigear déag ar an líne agus báide chomh breá leis níl feicthe agam go dtí so ach címid anso 3 neomat d'am bhreise le n-imirt. Bearna de dhá phointe idir na foirne. Cá raghaidh Eoin Ó Gríofa leis an gcic amach so? Caithfidh siad seilbh a bhuachaint ar Clann na nGael ach d'fhéadfá amhlaidh a rá fé Cill Cholmáin. Cé a bhuafaidh seilbh? É fachta anso aige Cill Cholmáin. Fuílleach ama acusan. Séamus Ó Corrduff isteach go Ó Móráin. Sin pas le deáramh anso istigh. Níl uathu ach pointe chun an brú a chur ar Chlann na nGael agus ag cuimhneamh ar phointe ach is báide atá fachta ar deireadh agus féach air sin, Dara Ó Ceallaigh, an lánchúlaí tagtha suas na páirce agus báide fachta aige Cill Cholmáin agus iad san chun cinn anso anois agus na fir ionaid fé mo bhun anso agus ceiliúradh ar siúl acu, pointe idir na foirne. Ní faic é sin. 3 nóimeat am chúitimh gortaithe le n-imirt anso. Fuílleach ama le teacht thar n-ais anso aige Clann na nGael ach caithfidh siad seilbh a dh'fháilt ar an liathróid, rud ná fuil déanta acu. Seo chugainn anois Diarmuid. Gabh mo leithscéal Marc Ó Tadhg, é sin buailte go hard aige, bhfuil sé sin buailte go cruinn aige, Féach a bhuachaill go bhfuil agus anois bearna de dhá phointe idir na foirne agus beidh Clann na nGael breoite go maith muna bhuafaidh siad an ceann seo, siad san a bhí chun cinn ó thús an chluiche. Na báidí ar fad fachta acu, caithfidh siad seilbh a bhuachtaint ar an liathróid agus déanta go maith ansan aige Josh McShaw. Josh ag seoladh na caide suas na páirce anso anois. Tá scóranna ag teastáilt ó Clann na nGael. É sin buailte isteach chomh fada le Tomás Ó Dúill, an dtabharfaidh sé siúd fén sprioc. Ní dhéanfaidh, buailfidh sé an chaid san chomh fada le Diarmuid Ó Donncha. Iad ag comhimirt maith anso idir na tosaithe siar a théann sí sin ach lag-iarracht ceart. Ní raibh sí fiú amháin ar fóraoil ach thit sí sin istigh i mbéal an bháide ach an réiteoir ag rá go raibh sonc sa dhroim fachta aige ceann de chosantóirí Cill Cholmáin agus an cuma ar an scéal anois gur anso a bheidh siad san maidin amáireach ag imirt sa chluiche ceannais ach fós tá am aige Clann na nGael teacht thar n-ais de shaghas éigint a dhéanamh ach caithfidh siad seilbh a dh'fháilt ar an gcaid, rud ná fuil acu i láthair na huaire agus an chaid ina sheilbh ansan aige Marc Ó Tadhg. Marc Ó Tadhg anois siar chomh fada le Deaglán Ó Murchú, an t-ionadaí a tháinig chun páirce, siar go Seán Ó Murchú. Ní bheidh aon deabhadh in aon chor ar Cill Cholmáin, iad dhá phointe chun cinn anso i gcónaí. 1, 15 ar chlár a scór acu san. Sin 18 pointe, 3, 7 aige Clann na nGael, sin 16 phointe. An chaid san buailte isteach chomh fada le Justin Ó Héalaí agus Justin le scór den scoth anso do Cill Cholmáin agus iad 3 phointe chun cinn arís. Cím go bhfuil Seosamh Mac an tSaoir fillte ar an bpáirc agus bhí sé ag imirt ansan sa chéad leath. Baineadh amach é agus an cic amach tógtha agus má tá sé fillte ar an bpáirc, ní gá dho faic eile a dhéanamh má tá an feadóg deireanach séidte anso i bPáirc an Mháimín, an cheiliúradh á dhéanamh aige Cill Cholmáin, iad breá sásta leis an mbua, cé cheapfadh é ansan leath slí tríd an tarna leath mar go raibh Clann na nGael chun cinn ach féach ná thugadar suas riamh. Agus an scór deireanach anso i bPáirc an Mháimín, an an bua ag buachaillí Mhaigh Eo, iad san cáilithe don gcluiche ceannais. Beidh sé sin ar siúl anso gan dabht. Beidh sé ar siúl ar TG4 ach an scór deireanach anso, Clann na nGael 3, 7 agus Cill Cholmáin 1, 16. Bua neafaiseach go maith acu ar deireadh, iad san ag ceiliúradh, iad san breá sásta, ach ná téadh sibhse in aon áit ansan age baile, beidh cluiche againn anso arís go luath, 's gan dearúd, na cluichí beo anso ar leathanach YouTube ar a ceathrú tar éis a haon agus ar a trí a chlog agus ansan ar TG4 féin ar níos dhéanaí an tráthnóna so, cluichí leathcheannais na bhfear, ach an scór deireanach anso ar Pháirc an Mháimín. Clann na nGael 3, 7, Cill Cholmáin 1, 16. Uaimse agus ó Éamonn a bhí i mbun an cheamara, beimid ag caint libh go luath. Pas láimhe amach go Diarmuid Ó Donnchadha. Tabharfaidh sé thar n-ais do Éamonn é. Déanfaidh sé agus tabharfaidh Éamonn fén sprioc agus b'fhéidir go rabhamar ag fanacht. Brú á chur air siúd agus an réiteoir ag rá go bhfuil calaois géillte ansan aon bhabhta amháin eile ach lena chiotóig, riail an bhuntáiste á n-imirt agus 2 scór. Sin caid le deáramh isteach ansan go dtí Tomás Ó Dúill. Tomás Ó Dúill ag gearradh isteach is ag cuimhneamh ar bháide atá sé agus féach air sin do chríoch. Déanamh aige fós ach seo droch-chic amach eile agus tá deis eile aige ar bháide. Ná habair liom go bhfuil sé chun ceann eile a aimsiú. Á, a bhuachaill agus féach. Seo chugainn anois Cill Cholmáin agus sárghabháil ansan istigh aige Dara Ó Murchú is ag cuimhneamh ar bháide a bhí sé is le ciumhais na bró. Na caide aige siúd agus bearna oscailte agus tá luas aige Mark agus bí siúrálta ag cuimhneamh ar scór atá sé siúd agus é sin seolta thairis an trasnán. Chomh fada le Mac Gearraigh, Mac Gearraigh anois ag cuimhneamh ar scór, í sin buailte isteach, í sin buailte go hard agus an brat bán. Agus féach air sin, cad é mar thá. Seosamh Mac an tSaoir, treabhadh leis i gcónaí. Siar a théann sé ansan chomh fada le Shane Ó Murchú, Derek Ó Móráin, gabh mo leithscéal, é siúd ag tabhairt fén sprioc. Pointe breá aimsithe aige anois. Suas an pháirc aige Clann na nGael agus an bhfuil siad ag lorg do bháide eile? Is é sin buailte isteach agus féach go rabhadar ag lorg do bháide agus as lán. Sin pas le deáramh anso istigh. Níl uathu ach pointe chun an brú a chur ar Chlann na nGael agus ag cuimhneamh ar phointe ach is báide atá fachta. Liathróid, rud ná fuil déanta acu. Seo chugainn anois Diarmuid. Gabh mo leithscéal Marc Ó Tadhg. Sin buailte go hard aige. Bhfuil sé sin 7 aige Clann na nGael. Sin 16 phointe. An chaid san buailte isteach chomh fada le Justin Ó Héalaí agus Justin le scór den scoth ansan.